geliyor. Karşım, kardeşim. Karşım el salladı. Abla seni kardeşim. Evet ablam ne yapıyorsunuz? Evet abla bir şeyler yapıyor Asele. Hadi uçuyoruz. Tut. Bırak. Kardeşim lavabo. Kardeşim çok Kardeşim gidiyor. Kardeşim gitti. Bağırarak gitti dedi. Bağırarak gitti dedi. Bağırdı. Geliyorlar mı? Yıldızlar gel neler geliyor. Kargaşa dönüyor. Evet gidiyor. Gitti. Gitti arkadaşlar, görüşürüz. Bunların bir daha geleceği yok. İnşallah bir daha gelmezler yani.